Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, warorete ku, kuripadiji. Ber tutwal kaka, amito amoto tutwal tin ni wan watye i nino dwe 14 me dwe me acel mwaka 2025 ma in inongo ni mwaka ocakke ento dong oturingo oyot tutwal. An lawor ki wang atyeno acikke ni an abituc botwu kakany kun nongo lok ma an abilok lutuwa en aye lok ma lubbe ki telle. No, onongo pe amito waco, no, ingeyo ka, ka iwaco lok ata ca kede pe bedo ber. Ka iwaco ni lweny, pien iweko anga odong anga kunu. Ci man eni lok me telle ma in inongo ni tye kun ah, tekwaro ma megwa ah, pe tye ki yeyo i kom cik me doro nyo me yubo kit me roco paco i kit ah, ma wun wuneno ceng ca i gure me pong dwongo okate ka maleng. Dong ah, atye i studio kakany ah, ki omera acel ma en ceng jwi bene tye wanyako kwede lok man Fred Ngom Kwe. En bene onongo tye i kom lok ma myero obed i kin lujemo. Fred acel Apwoyo apwoyo tutwal di Ben. itye nining? An atye Happy New Year. Happy New Year too. Aneno wayine leny mada. Migi Mwaka bene nene aneno okato maber dok idonyo maber. Migi bene aneno de itye ka cito cocok ki kongo lee ko do itye awiro moo mene bedo pe dong aniang. Ah, ah, atye ki kita. Ada. Eyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Lok lok otuc mager tutwal kakany ma an atamo ni in macalo dano mubedo ah, Ka lubo lokke eni ma tetek olo nyo itye ki ngec i ngo ma tye ka timme, nicakke wa i kare ma kiyero ka maleng cik ma omyero odor paco megwa. Rwodi yo nge lacen in bene inongo ripot ni gin gukati kun giwacci gin pe gitye ki ngec i lok acik eni. Ngat mo ma bene obino botgi ma gwoko nyo openyogi peke. An amito in ka idonyo i lok eni ka koni an dong acako opi ki lapeny mukene pien ni me acel Aneno calo gin eni onongo obino pi berre. Dong ineno en kit title ma megwa tye kwede, nen calo lweny i lobo Acholi dong pe omaro gik pud dong. Pien inongo eni gin mo romo myero otit maber cako yokke iye. Gin mo romo myero obin dong dano cwinygi obed yom gicak kwer nongo dok gicako yokke. Pe konywa ki lok. Ya, idi bene apwoyo. Ingeyo, ah, lapeny me wayi-ni pire tek tutwal. Pingo? Pingo timme kumeno? Lapeny eni ka wabedo ki kero me gamone, ci terowa ka nongo ka ma peko tye iye, weko wan okemme ki peko. Yub man ocakke me acel ni gure me pong dwongo pien otimme i cukul Cambeka ma tye i pong dwongo. Gure en onongo otimme mwaka alip acel mwaka 2023. Mwaka 2024 kikobo yub man ocito i Amur i cukul ma kilwongo ni Restore ka ma nicakke i nino dwe 27 piero ki 94 Acholi obedo kunnu ka nywako tam, ka leyo tam, ka neno ginatima. I kin jami ma otimme kunnu aye kidwoko ripot ni mwaka acel ma wabedo ka yelle ka wot i kin piny-nyi. Jami ma wan onongo en, jami ma wan otimo en. I kin jami ma kidwoko iye ripot en aye ni komiti ma gin kiyubogi gin gukati ki cik. Cik eni ma lubbe ki neno pa tim ma gin guribo cinggi me neno kit me roco paco, giwaco ni cik enoni bene obed cik ma doro Acholi macalo kaka. Dong ka tin lok tye ka bino, Acholi owaco ni ito pe duny nono. An amito ni acak ki i mwaka alip 2023 i kare ma kicako yubo gure me pong dwongo. Rwodi macalo institution madit loyo i Acholi, rwodi involvement gi obedo almost pe pien pe kikelo rwodi at the forefront. Oweko kiti ka in icito i Cambeka, bolo ma onongo kicoyo ni pa rwodi, bolone ci coko bedo nono. Rwot gin awora, Rwot awaka pa coli. Ka in itye ka tingo Rwot me kelone i yub ma megi, ilwongo ki mwolo, ilwongo kun nongo ilubo protocols oko ducu. Ma nongo wa waraga ka in icoyo it Rwot, icoyo ma icako ki title ma mege. Ka lawi rwodi icako ki title ma mege ni bot lawi rwodi ladit Rwot David onen acana me aryo. Kite gicoyo kwede coc eno. Enoni obedo gap. An amito ni awac man. Man pe me dongo dogi. Yes. Ah, iwaco ni kicoyo, kicoyo, kiloko ki title. Angeyo ni eni lok ma pire tek tutwal. Ma nyuto Yeah. lwongo ma roco paco olwongo bot Rwot onen David Acana. Kicoyo ka meno Kece pe kiketo lawi rwodi-ni. Dong an an atye ka miyo macalo labol. Okay, Pa okay. pa atye pa atye very specific. Okay, okay, okay. So Alright. ka in ineno gure me pong dwong, the truth is rwodi pe kilwongogi. Ka kilwongogi ci kilwongogi using a wrong forum. Ka onongo ni ada watye ka neno macalo Acholi, onongo gure me pong dwongo onongo rwodi taking a lead ni in ma dong ineno anyim pa Acholi pe tye maber ikati ki tammi in ibino inywako ki Rwot ka Rwot dong oduru lwongo danone ni ojonne Litinowa okelo lok en, wukati wunu ka maleng, wacitu wanyamu wanongo wunu ka pyelone. Meno ka ma Gabo obedo iye. Wan eni ducu weng kinywalowa ki tekwa ki goro ma megwa. Watwero bedo ki ngec coko madit, ento pe watwero bedo ki ngec ducu. Dong weko phrase mukene ma Acholi tiyo kwede ni lagada il ki wedi atek ki lwak bino pien ripo cing pire tek. Kiwaco ni wic ka otore aryo adek tamo matut loyo. So meno gabo obedo tye. Now lok Yeah. eni ocito odugu piny Ma, ma ni pud pe ma pud pe idok i lok mudugu piny eh? Um, mm, Lwongo i kare eno-ni, ka gwok gabo obedo tye iye, ci nongo gabo obedo tye. mm, An amiti kong abecing i kom lok acel moni. mm, I gure me acel me pong dwong, onongo telle tye matek adada i kin lawi rwodi macalo onen David Acana me aryo mm, ki Rwot me Atyak ma Rwot Apire ma bene onongo. I kit me yer, yer onongo oyere ni en bene lawi rwodi. Ingeyo saga eni kit otimme kwede. Ya jo moni manok gucito gucung guwaco ni giyero. Yeah, all that. Now, Acholi tye in confusion. In ineno calo we no rwatte at that time me kelo jo ma gitye in confusion i yub ma pire tek ka man. Ineno we, man bedo wacci ni lakwo mo ma dong kingeyo woko kwici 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 ki area oto, ci padi kwero cito ka lega. To me, Eh, natamo ni en aye dong padi ber oyubbe ful me cito ka lega, pien gin apwonya tye kenyo. mm, Onongo kuku kuku ma tye no i kin lawi rwodi gin ki lawote Rwot me atyak onongo ka yubone eno ni lwonggi gubin. Ka gubino, Rwot obicako dongo bun, kece Rwot obinyuto labol maber ni moto cing ominne igwako kor ominne. Pien Rwot by default bene onyuto labol maber. Kite ka dong jami dong rac nining, Rwot obinyuto ni tyelo tye. Lok tum ki tyelo pe gikelo i nyim dano. So meno obedo gap. Now, ma dong kingeyo ni lok eno-ni obedo tye, i nge gure me pong dwong, onongo ber kiyub yo mo ma kibino kwede me cibo rwodi aryo-ni piny ki fractions ma gitye kwede. Meno pe otimme. Oweko ka in wii po wan otemo loko lok kom dilemma me ker kalkwaro. An amiyo labol i kom Akol Anthony ma tye MP ni Akol Anthony tye ka yelle gire ni elwong rwodi ento otiyo ter mapek tutwal. Tiyo ter mapek tutwal. Meno an abiwaco i lokka me acel. Ma bene lebo So, romo matek pien owaco ni oh kiwaco yeah. ni en lworo rwodi calo en anga. Kiwaco ni leave the issues of general to general. In private. So, Yes, man yes, yeah. kelowa uh, i lok ma pire tek Mm. ni ka inen wan wabedo ki kero me identifying a problem nyo a gap, Mm. we need to learn from it. Mm. Wa learn nining me yelle ki kero ducu me sorting issues enoni. Ento inongo ni lok ma tye i ker kiweko ma ngat mo pe mito kemme kwede matir. En dano man ober gin gukemme ki lok me ker-ni gucako citing-o. Moni citing ki fraction pa pire, moni citing ki ker madit pa Acholi. Oweko kare mo macalo Acholi wadugo nyapo, wadugo goro. Lurok neno, lumeroko ma megwa gineno, ginongo yo me donyo i Acholi me tiyo mitigi pien goro neno. Religion odonyo i Acholi onongo dong ker tye, ker gin madit. And kero pa Acholi tye i ker ma mitte ni kigwok ker wek Acholi obed Acholi mada. Dong, pienni ni gin gipe go addressing issues eno-ni, jo-ni okati ki program. I kin program ma gukati kwede, en aye me limo kaka mapapat ma tye i Acholi. I limo kaka eno mapapat ma tye i Acholi-ni, gin gukati ki tam ni ki peko ma dong odiyowa tutwal-li, ber kico cik. Ento man dok gap ma an myero awaci ni onongo i nge wotgi ni oweng nongo ber dong gudug cen bot rwodi, gubed ki rwodi piny ma acel gumi ripot ki rwodi. It's by default ni ber gutim meno. Ngo ma dong gin gubitimo me medo kero i cultural institution? Ka gudwoko ripot ki rwodi, dong ber gubed ki kero me penyo tam pa rwodi. Ka gunyut draft i nyim rwodi ni luditowa wanongo ni dong pe wayelwu ento tic ma wan otiyo ka ma wan oo iye bot jowu tam okati kuman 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 neno tye kuman oweko wakati ki cik ento enoni kilinge iye lingo i Acholi tyene tye ba lingo i Acholi tye iye cac. Ling i Acholi tye iye ca mukene wekone ni wek dong oto kumeno. Tyene tye madwong, pingo gin guling? Nongo ber guket rwodi piny kilok ki rwodi kiwek rwodi ojol. Onongo bene pe bedo a crime me wacone ni wan wacako ci dong watamo ni wun dong wubino taking a lead. Ci nongo bene en i nino eno me roco paco-ni, rwodi bino in good numbers ento gin gi taking a lead ka nyuto ngo ma gin gitimo, ka kelo neno pa Acholi ka wek kijol. Deben amito wacci ni ka inen ker pe ojolo yub me pong dwongo nyo roco paco, tutwalle cik ma gin gukati kwede. It's going to be a dilemma. It's going to be a dilemma. Anga ma coko dano ma agikki i Acholi? Ka pe ker. Ker aye lacok. I kare ma lweny tye matek i Acholi, ca mukene wawinyo politicians okene, walwenyo mada, walwenyo mada me kelo kuc. Ento lucoka obedo tye. Lucoka eno ni pingo wan pe wamito recognizing gin? Lucoka ni mukene owoto ki tyengi ma dong en politicians okene dong obedo ka panne dong ingegi pien ngeyo ni rwodi eni pe gitwero timo gin mo. Awer ma wabipwoyogi iye lok okene winye lit ento ojolo kumeno pien ada tye iye. Kaka tek ki tekwarogi, Buganda tek ki tekwarogi oweko kiti ma tye i opic madit nining ka ninone oromo ma kabaka obino buruko piny ka kabaka woto i ngeye nongo oruko cut megwa ni mono wa ecako worogi awe. Acol obolo labol ni ogwal acel obalo wang pii. Jami ma kuman onongo jami ma ka kitimo onongo kelo rocce i ker. Ka dong wun wunyuto lanyut maber i Acholi, wutingo wukel i ker, ker bene ojole ajola ko, ker jolo ki yomcwiny, ker jolo ki mar, ker nen bup. Ento man wi lobo ngeyo ni Acholi tye ka yelle me roco te kare ma meggi ento guweko rwodi woko. Rwodi are not at the forefront. I caa tye lapeny mukene ma lubbe ki lok me dongo nyo roco Acholi ma ka kipenyo ki rwodi kono in i rwot mene kono i rwot mene wa gin agama nongo peke. Gin agama peke pien pe kiketo in ibedo iye. Nen di ben ka in i won gang lok tye i kaka ma megwu ce pe kilwongo in ma kun in itelo doggola pa kwaru ci ca mukene bedo tek tutwal ki in me cito i lok enoni. Dong ka dong in pe icito i lok enoni dong bedo tek tutwal ki in me bedo ki ngec mupong ma lubbe ki lok enoni. Oweko kenyo gire, an aneno wacci ni obedo e gap, en gap eni pud pe tye too late, gap eni pud kitwero rocone, mwaka pud ocako pud kicako pud acaka. Dano weng making new year resolution. Lok lok New eni year gonyo resolution lapenyo kidi ngo? mukene obe. Lok Huh? lok eni gonyo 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 lapenyo mukene ma onongo myero an abin kwede boti ma awinyo icako gudone. Ah, wek adwoki manok ma pud pe icito i o i kit ma waromo timone kwede onyo kit ma kiromo Mm. gonyone pud kwede. Mm. Ka in ineno i Acholi kombeddi-ni ba, Pud iwaco ni anen ni wacako woro rwodiwa awene. Acako nyuto itgi woro bene kit ma nongo calo ki i rok kuca in ineno kabaka ka tye ka kato dano weng gungo piny-nyi. Mm. Kombeddi eni Rwot kiyeto ki longo. Mer Bosmic pud nen calo obedo ma tye ma dyaka adyaka en bene pud okato ki en Rwot lawi rwodi nen David Acana. Now, Mm. ka dong in ineno rwom me woro i kom calo tela Mm. me kaka eh, me Mm. ker itamo ni anga ma kobedo ini dong romo lwongo acholi ma guro acholi ka waco botgi ni yub tye ka man onyo gin ma ka man omyero gitim pien in ka itamo Mm. ni kobedo ini ni calo rwot ah, lawi rwodi ah, rwot payera Mm. ah, onen David Acana me aryo. Itamo ni kobedo en romo lwongo dano ma dano bino? Itamo ni kibiketo There's no woro i doubt kome? about that. There's no doubt about that. Amito wacci ni i cawa ni ka lawi rwodi ogoyo duru ka coli, acoli obibino. Wan obedo ki yub i Kaunda ground. Pud en en ki dwe ma paryo en. Deyo pa Acholi obedo i Kaunda ground ka ma Acholi obedo ka nyuto diro mapatpat, diro me myel, tedo, jami madwong ata. Lawi rwodi odong oduru. In ineno kite Kaunda ground opong kwede? Kite ka bedi ni jo mukene ma wangeyogi gubedo ka lweny matek me juko dano ni pe wucito wunu iye. Kaunda ground opong. Now, lok mogo calo pa boss mig gini ba, meno lok abal karni, wagamo ne be pe mit. Pa boss mig bedo wa ayweya ma poto i wi dano i yo kulu. Otim ko otem bedo ki woro i kwone. Anga ma dong otim dong obiworo i wi lobo ni? Anga? Otim mito ni en de gud tek dong gin makwo. Otim myero onge ni en kinywale anywala kit wan jo mukene kinywalowa ni. Kigwokowa agwoka ka tin wadongo. Guti pa coli madit tye i woro. Ngo ma en obiweko i ngeye macalo legacy ma mege? Nen kit ca-ni Otim orweny kwede. Kiti en aye gwoko dano, gwoko in i kin dano. Ka kiti rac rwenyo in i kin dano. Onongo tye malo i caa-ni tye kwene? In the music industry i caa-ni en tye kwene? So en myero ogwok lebe. Leb en mege ma dong ngolo me nam mo keken labongo yeya-ni, mito kong en ogwok kodi leb eno-ni. Woro pire tek. Iyet gin mo keken. Bedo en kong gin mo obino rumo wange ci loko gin mo keken. Kono dong kok lacen kono bene pe paro you don't know. But kodi dano enoni bene bedo tye pien wa i kin litino ma Rubanga onongo ocweyogi ngat acel oloko wiye en aye tyen walwongo ni Catan-ni. So kodi dano enoni bedo tye. Ento lit tutwal ki wan macalo Acholi ni ka watye ka rocce watye ka temo loko te kare ma megwa, ci dano ma kumeno bedo ka kati ki leb maraco cawa weng. Leb eni wa litino winyo, wa ludito winyo. Ngo ma dong imito ni litino dong gudong kwede? Tino dongo en ni kodi leb eno-ni. Tino dongo kun gingeyo ni dano ma kumeno bene yete is wrong. That is very wrong. Pi dongo pa kaka macalo Acholi eno ni is wrong and it has to stop. Someone should be there to stop this young man. And mind you, he is not a young boy now. He's not a youth. Okay. Diro bedo Ah, okedo wiyo. Moro Lit obedo tutwal. moro obedo calo labol ma mere a miyo ma lubbe ki kit ano calo ker ma megwa woro tye kwede ineno wa Ah, da tamo ni Lit. kombeddi ni macalo ah, in ma nongo itye ki neno i kom jami ducu li en ma tye ka timme. Ka wek ni kombeddi eni-ni dong ker kwaro bene gubed ki mok ni ada cikke eni ba pien ni keweko wac ba cikke en ma tye nong kati-ni en jo luwang rwodi. Okay? Mm. In, in ingeyo ni ludito kaka luwang rwodi we ma gitye i dog kaka. Yes. Eyo, so cikke eni ni polle okatti i kacokke ma nongo in inongo ni luwang rwodi macalo lawi kaka ki dong jo mogo ma nongo gibedo i kancil pa rwodi me kabedo moni. Ento gubedo piny ma iwinyo ni kabedo moni ma kicito iye nongo rwot pa laro obedo tye, ka moni ka ma kicito iye nongo rwot pa laco obedo tye, ka moni ma kicito iye nongo rwot ka moni obedo tye. Pe angeyo ka ka ma dong weko rwodi neno calo iwacci they were left out completely out of this nyo dong ka wadok Ineno ba? Ka wacito ka neno gin atima, itam ni kubbi dong waromo timo ngo at this particular time? Pien is a good Apoyo, document. an amito ni alok i kom lok aryo eno ni. Ma, ma acel, Ben, amito ni in inge ni jo ma in itye ka wacone ni ludito kaka aye tye luwang rwodi. Ca mukene bene pe tye lok ada. Pien ineno lok pa Rwot, Rwot timo gin ma kilwongo ni delegation. Rwot delegating in me cito ka tiyo tic moni ka in idwoko ripot bote. Simple protocol. Ka in iwaco ni ipeny ni ludito kaka ego-ni ducu ma kibedo ka rwatte kwedgi-ni, jo adi mucito cibo Rwot ma meggi piny ka dwoko ire ripot? Ca mukene ibinongo ni pe nyo nok tutwal. Meno gap. Ineno ba jal? Ka inen gap tye ba, wayeo ni gap tye. Gin marac dong rac. Ci en aye watwero lweny iye. Now, weko ka tin rwodi gikati ka maleng ka koko, Koko gini tye jini wing ya. Koko enoni tye jini wing. Kinen dong way forward. To me way forward aye ngo? Ya, an pe atye ki kwer i lok ni rwodi gwoko nyo um, pe pe gwoki koko gini tye marac. Rwodi i kit ma jami myero otimme kwede. Kit ka ce onongo pi lok ayweyo ot ma megi, jami mukene onongo myero obed ka timme, calo wot ma giwoto caine-ni. Yo nge lacen, en kite iwaco-ni, onongo myero i olo to ki dok botgi imi ripot. Eno-ni it's very correct, uh, very correct and it's very okay with me. Ento ka in iwaco ipeny wii bene, rwodi gubedo ka gure, fundings bene obedo tye bot rwodi. Rwodi gutimo gin ango? Rwodi gubedo ka timo gin ango? Kita dong myero delegation oa ki botgi ni gin gubedo ka timo gin ango? Pien ingeyo ba Rwodi gubedo ka timo gin ango? Mm. Pien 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 uh, Fred, in ingeyo maber ni kini ni wa even decentralization in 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 itimo decentralization e university ko. Mm. Bottom up approach. Mm. Mm. Right now is the best. Pien in pe ingeyo Mm. gin na tye i kin gang ka ca. Mm. So myero kimini Iben. kong got. Ka dong ka dong in ka Rwot dong odugo Rwot ma keto ite wa i wang ot ka winyo lok ma kiloko woko lok pa jirani. Rwot enoni dugo Rwot do. Naka nen an awaco i acakine ni, lok ma bino bot Rwot giweko bin in a way ma tye genuine, ma nyuto kero, ma weko Rwot bedo ka waka. Pe wawek Rwot obed awinyo lok ki i wang ot. Eni weko Rwotte bedo goro. Rwot kitingo lok kikelo bote, ka ngiyo iye, ka dok iye, ka ma lokka tye iye eno. Dong Ma bene ngo ma kitwero timone? ene an pe akwero. Ento Mm. whatever it is, Rwot omyero onge peko ma tye i, i adwolle. Neno we. En omiyo awacci Mhm. pire tek bene ni kiting Rwot, kiting lok kikel bot Rwot. Itye nene? Wanyuto ka calo keti, uh, amyero ami labolle ki um, calo kaka igene Rwot eh, ker me Kutang. Tika Mm. ki mapat ma romo gin 76. Mm. Dong ka ce inen ludito kaki ego-ni kacel acel gin gu- gubino. ka tito lok ma meggi bot rwot ma meggi i ker. Eni nongo rac. Nongo pe rac ka gutimo. Eyo. Ka ka gutimo ba, ci nongo ber ya. Ma issue aye ni pe nongo gutimo. Ineno we? Pe nongo gutimo. Ki dong me aryo, depend in Acholi. Kuku kuku ma tye i Acholi i cawa-ni oweko wan macalo Acholi wadugo goro tutwal. Wadugo goro pien pe wan oribbe, pien wan odiliting woro ki i kwo ma megwa, pien wan i cawa-ni watamo ni larok ber loyo omegiwa. Oweko Acholi ringo cito mako cing larok wek ominne ka deno can. En onino kit Acholi kur. Acholi onongo gak Acholi mucwiny ma ka kiwaco ni Acholi mucwiny ni Acholi ma marre, Acholi ma ribo cing, Acholi ma neno anyim. Ka ma koko watye iye eno ni warweny. Okay. Dong wabityeko gak ma warweny, jami bene olokke. Yeah. Oweko my way forward in this matter is ni me acel pe tye late, Okay. pe tye late. Luditowa ma gin gukemme ki lok me roco paco pud gitye ki kare me cito ka cibo rwodi piny, bedo kwedgi, kelo lok botgi i yo mamwol. Nyamone kacel ki gin wek guniang. In ingeyo ni lok ka oa ki bot in kine ma o bot ngat ma apar nongo lokke olokke. Gin gute first hand information bot rwodi. It's not a crime. Kono in mwaka ni dit nining, kono rwomi me tic dit nining, it's not a crime me kwayo kica ni a oballe tima kica. It's not. Instead kwayo kica medo keru wek igak ma nongo in itek. Dano wuri ni nen wa ngati munyo obino okwayo kica pien ni nongo oroco manok. Guben lok me roco paco obedo lok ma mito kinyam. Mito wanyangu ni wang o kany. Pien tye jami mukene ma wan oneno pe tye kakare. Tye jami mukene ma wan ongeyo ni ka kitimo lakite moni ci obikelo alokaloka. Tye trend ma Acholi cawa-ni dong gutange iye ma kit me tingogi me dwokogi i main road. Pe yot. Mito kodi kodi tam ki tic moni. Tam eni an pe atwero bedo kwede weng. Ento ka waribo wunu wiwa kacel me nyamo lapeny acel aryo mo, ci wan wabikatti ki tam eni, mano tam eni obikelo alokaloka i Acholi. Kakare. Piny rac. Nen i cawa-ni ka awaco akwanni jami abic man, to i Acholi has become normal. Wan te kare ca ka dano oto litino pe giye cito ka ma lyel tye iye. Ento i cawa-ni ka giwaco ca me tero kom lyel do i bur, anga gi ma telo yo? Litino matino. Ojebe ango ma litino tye ka dok kwede? Litino aye gitelo yo. Ka iwaco ni dano cito gang ki bur ti ite muyeme kwija, jo mo bicako ngwec me acel litino. Enoni is wrong. Me aryo, nek en nek en me neko me dano kwanyo kwo ki i kome-ni has become a normal thing i Acholi. And beside ka ito tin diki dok iiki, you have forgotten. Yeah. Acholi neko lawote onono anona, tyene bene peke. Nek has become common. Awer mono ma Acholi obibedo agonya ma giwoto oko freely ca mo keken kit i kare ca onongo giwoto-ni. Ma dok pe mitte ni ibed ki security guard i gangi wek ikwo ma nongo itye agonya. Me adek, woro en dano waco lok aworo-ni. An i cana atye i wi Elden kany. Piny i te Elden kany, cit inen litino anyira mucung. Anyira ma gitye mwaka apar ki wiye, en aye gin gurye ka catte. Giyenyo co. Mukene tye ki tyen lok ma titi ni okelo en ka yenyo gin ma kumeno. Mukene wa tyen lokke bene pe. Litino anyira tye ka mato taa, mato jai. Gin ma nopino tye kit Acholi en aye litino gucako kato iye. Latek moni ma kimato ki ma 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 kit wa in Fred kiromo mato latek ki nyer bene bene tye matek dong en aye rac bene loyo Lit. Lit ma dong konye be pe. Cica gi ngo gi nongo kirubo nongo kijai. Litino tye i drugs ma pe gitwero a ki iye. Me angwen diben. Lok kom yoto kome i Acholi is alarming. Is really alarming. Ka ni nino mo kite ma gitimo census kono gipimo Acholi ko weng two jonyo, hepatitis B, cancer, two mukene ma tye ka yelo dano kibinongo Acholi tye marac ma dong konye be pe. Anyimwa dong tye kwene ka tyen komwa pe yot? Anyimwa tye kwene? Anyim peke. Lok ki positive living meno me cuko cwiny. Positive living mo pe. Ngat ma tye ki two ma ngeyo atir ni dikine pe obibedo ber, adamme pe tiyo maber. Bene pe romo Gin timo ineno aye neno to. Bene pe romo timo gin mo maber pi kwone ma nongo ngeyo ni ebito iweko. Exactly. Nen kong di bene amito mini labol mo ma tye very sarcastic. Acholi onongo gicimo tok dano. Mono waco ni stigmatization. Mono obino odwenyo i lok kom stigmatization ma dong konye be pe. Ento an amito wacci ni i kare ma nongo stigmatization tye lamal i Acholi, onongo rate me kobo pa two pe tye nongo lapiny tutwal. Ingeyo pingo? Because in a village nongo kingeyo ni Ocii tye ki cilim, Akele tye ki cilim, kingeyogi weng, kiloko bene i komgi. Okay fine, on the angle of human rights is not okay. Ento at the end of it all, nongo dano weng lworogi. Rate me kopo two onongo pe. Ento ma dong activists dong gucako dong lweny ki gik lok me cimo tok, ki gik lok me cimo tok, mac ocako mer ki piny. I caa-ni mac omwoco. It's alarming. Acholi tye marac, acholi to otumo. Ento giweko kaka pe tumi we. Ka ma wao iye ni watye marac ma dong konye be pe. Nen litinowa ka gitye ka ngwec ki pikipiki. Ngeyo atir ni en aye tye body me pikipiki. Gin agenge pe. Nongo obedo awinya det kit det mo ma ka dong opoto kicoko acoka me kelone i ot yat. An kodi neno bedo At gi the end of it all, bedo me ne we mito kwoto cito i wi pikipiki ni adek marac an kodi tutwal. an ngat obedo me onongo pe tinga. Ka in Tinga pe kwo ibedo atir matwal. i wi pikipiki we Pe itinga tinga. kwo. In iwinyo durio ka imito itinga. So Dong peko oketo ma dong okadowa i dwogo lwet dwong gweno mo ma kingolo ngute dong. Ki dong ma agikkine di ben, can tye i Acholi ba. En a dano waco ni can ni tye i Acholi. Amito ami live example. Ba i dwe me aryo, na Acholi tye ka koko kwon, kwon eni. Pien i cawa ni, ka in icito i kin piny, kitye dong ka cato anyogi kilo acel ciling alip acel ki miya abic, alip acel ki miya adek. Eni pud dwe me acel. Dibed kwan tye ka bino, middle men gubibino ka manipulating the market. Kibiywero anyogi oko weng, actually ko ka inen cene moni tye giywero jami weng gicato weng. Nongo wadiki gin maber gicam nongo pe. Kwon is going to be a problem. Quality pa pul ma tye i Acholi kom kare-ni is very poor. Awoto ka madwong, danne weng lok acel. Pul gire tye, ento pulle weng dogi. Pingo pul tye dogi? Wek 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 So, ami wek ami labolle bene an amaro mwodo pul matek Ah, awilo pul ne calo wang ma romo wang adek pud mm, idwele man mo mm, mwaka mukato eni awilo pul mm. ka kabedo adek weng dogi Weng dogi, pul ma i Acholi weng tye weng dogi. Means of preserving cam en en ma iwinyo Acholi waco ni muno waco ni food security. Acholi bene obedo i dero me gwoko cam gini is not going to be there. Muranga oto, muranga pe, wel muranga obicito ko malo. Acholi pe wa ki cene me wil. Peke wa ki cene me wil. Alokaloka me piny muweko i cawa-ni ineno. Wa muyeme pud tye pud acako tura atura ni it's going to be a problem. Pien ka in ineno i Acholi onongo muyeme calo wan ongeyo ni i Atiak ba i tum dwe me aryo nongo muyeme dong ocako katio. Kitgum ba i tum dwe me aryo nongo muyeme ocako katio. Wacamo ma i Atiak wacamo ma i Kitgum ka dong ma ka mukene-ni dong cako dong cek. Litino dugo i yweyo me tam me acel i dwe me abic nongo gin acama tye, gin acama-ni muyeme. Ento i wang-ngi, muyeme pud tye pud ka cako turo pud acaka. Alokaloka me piny-nyi mono Acholi tye ready me kemme kwede? Pe angeyo ka Acholi tye atera me kemme kwede. Pinye lipe kot bino cweyo. An kot ka tye ka cwe yelo kit yat bene onyak kwede. Acholi tye confused, yen bene tye confused. Pe ngeyo awer maber cak turo kwede. Pien alokaloka me piny obino omoyogi-o. Wan ka watye ka neno kit me roco paco, mito wanenu wunu from a very open angle by even neno gin matidi loyo calo labolle lok ka yen en ma iwinyo atye ka lok pire muyeme gini they look minor ento amito wacci ni tye kec moni bino i dwe me abic abicel muyeme jino ma dong konye bene pe pien i dwe enoni pe tye cam mo i acoli ma nongo kikwanyo ma pat ibor Kakare. dano camo muyeme gikwo kwede ineno Mm. Mm. ka dong cuk iteri no anyogi no ocako nocek Mm. muranga no ocako nocek gicako Mm. kwanyo pul kwo dong cako medde skul tye ka cakke in the next 2 weeks no litino bene ocak dok i skul Mm. cene pe bot lunyodo ka weng koko wa kite be ber cak kede be pe ingeyo itango cingi kany weng rom aroma itango kwica weng rom aroma ento to tye ka bino me cok jwi Mm. an tone bene tye ki kwanyo dong jami ki i cingi ma dong konye be pe Yeah. pien to calo botwa kany ka ka inen lyel tye lyel pong kit pong mo ma ento pong eni weko burden i wi wun wegi lyel nyo wegi to meno weng tye ka kwanyo kero ki i cing dano nyom mukele ni nyom obino ki kit dilemma mo ma dong konye be pe kodi yub moni me pati me ceng abicel-li tye ka toto cente ki i cing dano ma dong konye be pe Inongo ni lanyom nongo oyeke obino ki milion adek alip miya abic moni mito ni kenye bene odonyo ba keny bene donyo ento kitye yubo pati me milion 30 lurem dong bene ojogi family dong bene ojogi ah an bene pa ngadi kitimo kuman an bene mega bene ber kitimo meno otugo dong macalo pyem ka dong pide itimo dong kite ni itimo pa lawote ni dong in idugu dong lamone. So all these complexities mito ka wabineno wanen from a very very truthful angle ka wek kikony kaka waketo wunu ker otel yo ker en ma kicayo eni ker tye ki lapii pa coli ker tye ki dwon ma kiwinyo Ker en aye tela pa Acholi. Kiwor ker, kimar ker, kiwot kacel ki ker wek anyim pa Acholi obed tye, wek kiwor Acholi, wek wa lurok lawic omakgi gubed ki lworo. Nino ca wan o receiving uh, one of the members of the P Square obino gitere gang ker ko ineno jol ma kijole kwede odok awaka awaka eni pe inongo i teng yo awaka eni inongo i ker ka ka ma kiroco ka ka ma bene ker oroco gukwa kica ento kica in pe itwero dange adanga ma nongo lawoti pe nen ya kica kikwayo nongo kibedo kacel kong dong kibed kong kacel tim me roco paco gubino rwatte ki ker wek ka ka ma ngat acel oroco gukwa kica ci kirib cing kacel kicak wot kacel. Kakare. Lok moni en mi kono lok me lawi rwode gi ngo gini. Myero an awaco ni yamo obino obayo, yamo dong obayo. There's even nothing to talk about. Completely nothing. But Peke. Robert, ingeo ingeo time ingeo ingeo mind nyo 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 a time bomb. Robert a time bomb. Nino mo dok mwoc Yeah, it's lacen. possible, but ingeo twol bene ka in igoyo wiye, ibe bene oput pwote. Pwote pa ib twol pe tero ni twol tye ki kwo i kome. I'm sorry to say this, but eh, ib twol en me ma pwote me en En pe tero pwodo ni ibe kwo ni tye ma dok twero bino ka tongo dano. pwodo ibe ni ka ngat oneno ma pe oniang i wiye kigoyo ringo mogo tor tyene nongo dok odoko Ka wa bal. obol, ka wa obol mon bene co ringo, ci dong ka en na ibe ni pwote ni kode. Dano Okay, ma bene share, ringo. share comments, share comments dwong adada ma omyero kigamo but uh, gin mukene ma amiti walok iye it's just a very simple one pien ni dakika wan Mm. orumo so amiti igamo me ka twero bene ki ka po dakika acel Mm. in ibedo cocok i ker in ibedo cocok i ker kwaro Mm. Acholi Mm. yub ango ma onongo ker kwaro Acholi tye kwede pi roco paco kong ma pud peya onongo roco paco li eni pe obino onongo ladit CJ kacel gin omine ambassador Mm. onongo gin gitye ka timo gin Mm. ango Okay, uh, ker obedo ka neno lok me roco paco from a very wide angle. Ma acel, lweny mutimme i Acholi-ni oweko peko madit tutwal. I kine, watye ki litinowa ma kare ducu ka gucito ka tic calo i poto, gucito ka tweyo yen, giromo ki cogo, litino ringo wigi balle. There are hundreds of uh, examples ego-ni. Oweko ker okatti ki gin ma kilwongo ni moyo cere, the cleansing ceremony, ka ma dul madwong ma pe gijenge i kom gamente kacel ki gamente gumiyo kony ki ker me cito ka moyo cere wek ka ma inen kinongo iye cogo, ker coko ki iko kun kimiyo ite woro ci kuc tugi dugo kenyo. I kine kineko romo macalo gitum nyo kineko dyel macalo gitum. Pien Acholi tiyo ki meno ka gibako doggi bot tipo ni wan dong en, wan pud wakwo, kare ca wubedo kwedwa, wangeyo ni dong peke, cwinywa bene pido pi wun, walego ni wumi itwa gum, wuwek bene wabed wek wajul kaka. Acholi bako doggi ka tiyo tic meno. Meno obedo ka timme. Mapat ki enoni, Ker obedo ka ripo kin dano. So many reconciliation projects otimme and activities otimme i Acholi ma Ker aye te kinge lead. Ker obedo ka jolo litinowa ma gubedo ka dugo ki i lum ma kare ducu ka litino dugo kiterogi through processes mukene, mukene nyono tong gweno, mukene process mukene ma nongo weko gin dok gang ki jologi. Meno gin ma Ker obedo ka timone. Ker obedo ka wot me nenone ni kare ducu ka inen ka ma kinongo ni latin moni a ki iye, Ker woto kwedgi gicito ka reuniting latin enoni ki family ma meggi. Ker obedo ka timo meno. Ker obedo ka coko kaka mukene ma gitino ki akemo i kom Acholi me riyo tal kwedgi. Ker ogomo tong ki lango kare ma lango gitamo nongo ni Acholi aye nongo tino ka lweny-ne i kom langi pi lweny en pa LRA. Ker ocito ka mato put ki West Nile ma lubbe ki gin mutimme i Obote Two ki the overthrow of Amin. Ker ocito ka mato put ki West Nile ma lubbe ki lok kom LRA ki ngo ma gin gutimo i but West Nile mukene. Ker otiyo tic ma kikwano ki lok iye. Ker onongo dong tye dong ka dire me nenone ni watimo wunu dong nining ki kel dano. Ento Catan odonyo. Ci Catan me en cako ange kelo lweny mogo. En Catan en wun eno odonyo me cako kelo lweny mogo ma nongo tye oweko Catan ker en tye ki roco kok. paco pe iye we. Ineno? Roco paco pe. Dong ka dong roco paco dong obino, roco paco no dong ber obin ci dong otyel kor ker aye Ayo. wek iwot maber. An apwoyo. Apwoyo tutwal. Apo. Ah, angeyo ni wan kede omyero pud kong walok adwodwong. Cawa ne otum atuma lutwa aneno dong warune warune ni cawa ne otum atuma. En angeyo ni olokke mit. Ah, aneno Zela tye ka kany en waya hello wapwoyo matek champion. Pud angeyo ni en gin gubedo alar dako lawor matek tutwal i yamo bene. Abedo aciko gi iye lawor. Latin en agar takone pe. Well, Akwe TV is the only reason why I'm famous. Okay, Opoyo. thanks a lot, Lakwe TV for raising my talent. Opoyo. Kiri ka bedi chami na bedong go ar kinini, but angeni olo toy kar moni ni Twon gwoka, twon gwok pi ringo ki ryo. no chamo matek mere kere. Yes, Aaron odong ci awai ngat ma tye ka kelo arubaruba aye Timbers man lok ma Kom lok anu. Yeah. Zele champion tiga wani I know that honorable and I know that honorable well. Big up to him. Okay. Afoyo Zele. Rangi gwak no in. Yes. Shelton James Okot Tigawani. The good ideas that Ambassador Lara Tuno and Chief Justice Alphonse Owiny-Dollo are doing is not against Ker Kwar Acholi. Let's not mix our thoughts. Why don't Woody attend then the correct matters? Okay, Mono Muka, take you both, Shelton. Kido neno wani, let me ask Fred. If you find that water, do you drink because it is water? You look, you look for other clean. You look for other clean water. Clean source. Yeah, clean sources. Yeah, there is already a faction. So should we wait? Should we wait? Waste time on correction? Yet we want to move forward. Man la penyo biro kwere. Ya la penyo en anaka nena gamo. Okay. Anaka nena gamo. Okay. Ineno, this is now very important. Alex Labeja penyo la pe matek because people are in the dilemma. Eh? And I think this is where involvement Parodi became confusing from Rocho Pajo side. In a way. Like we actually that's a very, very good question. Ah, ben, ben wana yo mer been confused. Gina loka pe kenyu. No, in ki wan kiri, eh? In wan kiri, we may have the information. Trust me. All right? But kadan that is the issue ikin gang. You are right. But Amiro Alex ungeni la wiruri pachula ye Ruot David onena chana me ariyo. La wiruri pachuli eno. Okay. There was no convention in Kenya. La wiruri cheri iye. Pero pedak bewa mi la bol la duong Australia. Okay. Nyero sana tiga wani Rocho Pajo is majorly an ideal strategy to rebuild and restructure Deo Pacholi, including Ludiroke, and this is the perfect time for both Lawirodis, for the both Lawirodi. They must accept cause Acholi did loyal care. That is love. Yeah, Acholi did loyal care. Yeah. Well, ma nyero wani we must. I think we may recall the money guy. Yeah. Skidong Araba tiga wani a great conversation, my brothers. I have a question. One, who makes Who makes the Erwa? Is it the people of a Of a particular particular clan. clan, or it is Or by it's by birth? birth. Moro la peny ma achiel. Kidong ma ariyo ni, what is the differences between Rocho Pajo and Dongo Pajo? Okay, Amiro chako ki the last one. Rocho Okay. means onodong tie pien Rocho is actually rehabilitating. Ineno we. Rocho is rehabilitating. Labole yene chero ka rocho or chero ka, you know, ka rehabilitating or enoni. Dongo Pajo en aye process of growth ya. Kit mi weko pajo oduk gin mamio, gin matie kun cobo lek ma megi, neno ma megi, yo me kwan, yo me lonyo, yo me pur, you know, there are so many questions ma wa ma wamiyo kenyo. So en lok me roco paco ni en aye obino pien ma dong obale ne dong dwong. Watimo ngunu nining? Waroco ngunu wek odug gin ma weko the lost glory odug cen to life. Yeah, that is good. Uh, ka dong Irene Atios, uh, Irina Atios, uh, Oyela, wacho ni uh, Rwodi has failed to do what Dr. Olara Otuno and Chief um, Justice, Chief Justice Owiny Dollo are doing. I think that that is the Mm, that oh, is the and yeah. Kidong man Daniel, Dr. Tigawaini, good evening, everyone. It is so, so alarming to us, actually. I can see in cultural leadership, it's full with political status and than cultural spirits or abila. I wonder why culture is like that. I wonder why culture is like that. Man, An man, an man. atamo ni question pa doctor eni mito the whole discussion. Pien ke bene macalo ke tye ki goro. Ke macalo ke tye ki goro. Watye ki ke mukene mubino pi mony miti pa gamente neno pa akod okelo bene ke mukene. Dong weko eni is the whole discussion ma mitte ni ki dok iye. Oweko tin tye ke mukene ma inono tino ki rwod aryo. Rwot acel mano tye no rwot mano tino ki moo i kome. Rwot acel tye mano rwot mo mano doge tek full mano wa moo be pe i kome. Ineno? So there, there are a lot of issues ma tye i ker ma mitte ni kidok kibed ka nenone wek kicak facing kicak neno kit me yubone. Yeah. Araba Tigawani can actually, as a people in their respective clan, restore the pride of their rwot collectively. Very true. Can actually institute and re-empower Rwodi through joining hands as a people to restore our pride as Acholi man in Lapeny. That is very ideal. That is actually what should have been there. Gin mano ber gitim eno. Ineno? And you know, ka wadok cen i clan level ba, kiti ma ladit eno kati ki lok eni. That is the only way we can get back the lost glory. Ma dok wabedo no ka waka iye. Pien at clan level, ibinongo ni kaka moni labolle kaka tema jo. No, no kaka ma dit gire ero no pi dit tutwal. Pi dit loyo ke iti nene we. So ka kaka acel acel gin gucako behaving, gucako tic, gucako kati ki neno ma miyo, ci weko ke dugo tek. Ke ki konya akonya, ke ki mako cing, ka wek ki bed ka waka i kome. Now, wot yub man me wot ma roco paco obedo ka wot kwede kun girwatte ki odiro kaka kacel ki rwodi kacel ki rwodi ma gitye i adwol adwol ego-ni. Pien oo kare mo ma dong onongo schedule onongo tye matek tutwal ma in ka itye ka mito dul man me roco paco-ni obin boti nongo ca mukene doko tek tutwal bot roco paco me bino ka rwatte ki kaka acel keken kun nongo kaki mukene bene ci onongo ca mukene kitoro wigio kacel. Ma bene i kom toro wigi-ni Rwodi obedo tye. Now, pe dong angeyo ka ma goro obedo iye, pien rwodi obedo tye. Now, ka dong gini eni bene otimme, don't you think that was already a way of empowering ker ma megwa nyo rwodi ma megwa? Because Ben. this. Ben wang it ka dong kiyubo ma tye ka mol aber ba, pe dok ikel yugi iony iye. Tugo. An naka aneno awacci ka ma goro obedo tye iye i visit eno-ni. Kong dong wajolo goro eno-ni wek kiwot kicito anyim. Okay. Uh, uh, ayela dong okubo dog lokke ma nene orem i yo ni. Kun owaco ni Rwodi has failed to do what Dr. Olara Otuno and Chief Justice Owiny-Dollo has achieved to do with Roger Pajo man eni ni. Lanen be kit wabiko ni kare oloko ge kakare. Ki dong Ya, neno, neno puyelo ba? An amito adok i neno, neno puyelo aber. Ento ingeyo gin madit ma wadong kwede ma en aye dong tek loyo en aye the implementation of neno ki tam me roco paco. Actually is dissected. Watye ki group moni ma gitye malo En aye gurup moni ma nongo dong jo madongo ma mwakagi dong calo pyerabicel ki wiye odok kwede malo. Watye ki gurup moni ma tye i dyere pyerangwen odwogo kwede piny eni, ki dong watye dong ki gurup moni ma tye piny, en aye gurup moni me below 20-ni. Jo aryo eni constitute the biggest population which is more than 80%. of Acholi. And en aye ka ma pek dong tye iye, ka ma dong goro pa Acholi weng tye ka nen iye, ka ma dong peko madit loyo ma Acholi tye kwede tye ka nen iye. Unless groups aryo eni ma piny ki ma i dyere-ni kikelogi to understand ngo ma neno pa Acholi tye iye. It's not going to be easy. It's not. Naka neno amiyo labol mukene ngo ma tye ka timme i district kany. Amiyo labol lok me nek ma kineko dano ata. Labol tye madwong. Litino cana gucako leb acoli ma wa in bene pe iniang. Ka iweko ikote piny gin pud ginwoyo. Pingo wacito i kulu? Kit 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 lok ango eno ni? Where is the joining word? Acoli leb acoli mo tye ma giwaco ni pingo wacito i kulu? Acoli waco ni pingo pe wacito i kulu? Why don't we go to the well? Pingo pe wacito i kulu? Ento inongo ni wa ludito dong odonyo iye. Pingo waa? Pingo wacamo? This is so annoying. It's really annoying. Yeah, Pien I, watye ka weko gin marac tye ka dugo i kwowa and wajolo. yeah. That is wrong. Yeah. Comments tye dudwong kakany, wek waring waring ki i wigi. Labal piny Richard Barton tye ka waco ni wan actually me lamogi wadegi kati ki lok ki lok me nyweno kaka apire wan wangeyo ni wangeyo tye won kom pa Rwot atyak Yeah. pien kun pien kum Rwot onongo tidi, tele miyo miyo kiwek lok pa tyak goro lok pa tyak goro cako tela apire i wi man i wi ma en pe Rwot. Okay, like en pe Rwot according to ngat. Eh, lok eri pa idonyo gire iye. En ber po pe donyo iye pien An ja akwano akwana calo in. Okay, ki dong nyeko Sunday tye ka waco ni bro, don't blame Otim. We all know that there was a loophole in Ker Kwaro and it is not only Otim, everyone knows this. Rwodi should get along with Roco Pajo and unite. It is not about Otim, it is about them. No, you see, Anyway, not to go back to that issue, but Enini should add more again a light to question ma naneno awaci ni ni neno pa dano ki woro pa dano i kom ker tye nining ineno that is something we shall have to come But back but you and see, do. tye ki reda Ben, actually waco ni ka meno obedo marac, in pe dong itye dong ki dange ni ma bed maber. No, pe itimo kumeno. Ijuke ki yo me woro. Ka ma kokona tye iye eno ya. Okay. Kit watimo kwede jami pe nyuto woro. Kakare. Daniel, tye ka waco ni I wish, I wish to request actually leaders should visit another cultural family in South Sudan when they also when them also behaving like that so that they make a copy, uh, copyrighted. Like we have not, we have, we have. Kum lok en ni. You don't need to be pulling ropes. Exactly. Mm. We should not be pulling ropes. Yeah, I think that that's a very, very genuine idea. So, Shelton James, when Rwodi were in their fight, we attended the first Rocho Pajo, and we concluded that it would carry on forever. And now we are moving forward, and our agenda is uniting them to fight Rocho Pajo. Okay. Araba, as a people, we can reinstate, reinstitute, and re-empower our traditional leadership. Exactly. With educated and legal advice. Advice to coordinate all other sectors, including coordinating central government activities. That is it. That is right. I buy that idea. I do. I do. You know, the Fred Akana Tigawani, if Windolo and Olara Tono did not spearhead Rocho Pajo, what would have been the scenario, the status quo? But I would literally think ni meno bedo like la pen money ni ka uno pino gitero gweno karama no karama no bibedo ni ning achiel karama bibedo tie karama bibedo tie actually wa ni a lot yes karama bibedo tie a lot ter dana nyim kama no kero pe actually yele olo gin gikero gimo manok keno gichamo bene no gipunyo donyo be kum gino maber actually nyoite ruodi onogo bibedo ki kero mi mede gi programs ma megi. It would be slow, ento cha mukene no would be more effective. But ma dong rocho pajo do bino. To me, that is a big backup to ngo ma dong ruodi dong tidong ka timo ne. And that's why I am crying ni kitimbe, let this implementation be very comprehensive. Poor weko uno sector mo woko. Weko ruodi woko is a huge dilemma to actually. Ruodi has to sort themselves because right now politicians or elders cannot be seen siding with both Lawi Rwodi since there are two camps. Yeah, yeah. People, to be sincere, to be sincere, people are trying to be smart. Pe mir ki ng'e ni tila ku ber pe mir ki ng'e ni tila ku chelu mir umiyo be kiri wa luona ki ne ni chimu ke no be ki luona be wai pe ki luong ma dane ki luong ma tene so ki rawo kwanyo mo ki rawo kwanyo ruot ki patia ki rawo kwanyo ruot ki gere ki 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 pajure eh no no like we we be ter ma dana chane Even it's there it's there. Ana maro lupo ko lok maruori loko ba ki ruori mukene katika lok loko ini winyo ni en acholi tika lok loko dwon acholi loko miri pa choli loko neno pa choli atamo ni meno gin maber woro bet ka timo neno oweko en kodi lok ego ni la kwed TV miro chamo kene ocet down wek en lok ego ni te chak kong kwanyo gi ibet kong ka playing ki dano. This might also help to change people's thinking. Ni ladir ruot eni tika lok kuman. Ladir ruot eni tika lok kuman. Te guti ni ning obi konyo tutwal. Pien wan olubo ba. Walubo lok. Wawek jo mukene who are very dramatic in lok ma megi. But ti lok ma giloko pi actually ma you really feel ni yes. Wan oti kanyo. Okay. Dr. Tiawani, let them look for a financial. What people you skipping money be kwano ma? Eh? Money skipping a big kwano. Okay, really? Yes. Oh yes, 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 yes. Oh yes. Labalpin. Yeah, Ladir Labalpin Richard Barton. Tiawani, Apire is not the real chief of Atiak. If Acholi needs real change, we must stop putting chairman as a chief. Apire should not confuse us. Eni, wamito lok madongo ka wek lok matut ka wek no mokke obed tye. Meno meno jo Atiak aye gamo. Mono jo Atiak aye gukati ki lok. Meno jo Atiak aye gamo. Yes. Daniel Tiga Waini, let them look for a final solution so that tim caro caro i wi Acholi otum maber. Cause miyo goro miyo goro i kom i kom wan matek i gang ka luloki ka luloki gwok timo gin moni apwoyo matek then Lubanga ogwokwu. Yeah, luloki gwok I think ngo luloki yang Lurok ya, lurok winyo, lurok donyo ko. Yeah. So aneno seeking the will of Heavenly Father. Tigawani greetings to everyone. Ladidi Ben. We should accept the fact that Rwodi failed to play their roles in the constructive development and the of the Acholi community. Mono eni lok mo myero wan waye. Awinyo na ni ye bene maber wa igoro bedo tye. I actually agree. Araba wacho ni throwing stones at who has done or failed to do will not take us anywhere. We have to come together as a people by empowering, giving opinion, and helping really to help us become better in all. I agree to that. I agree to that. Yeah. You know why? Lastly, what makes you actually, it is how well educated you are, your money, exposure, or your traditions as actually. What we are sorry, we are fighting because we have diverted from who we are. Let's empower our true essence. Man, love. Our tradition as actually is what makes us actually. It's not the education, it's not the wealth, it's not the money we have. Let us go and understand the four pillars of life. Ma weko woro bedo at the forefront. Ka woro tye, ma bedo tye, winye bedo tye, lonyo be bino. I appeal that Rwodi should invite leaders who have shown interest in Rochopajo, Rochacholi, and guide them accordingly. Instead, Rwodi should not bring their differences in the development of their people. Eni ni kakare. James Ogwera tye ka wacci ni omera gin marac ki Acholi mato kongo mon ki co ducu mato mat ma pe giparo pi diki. Yeah, meno ada. Eno ni dong rac ci otumo weng. Meno ada. Ki dong I think we should also tackle one day ngo ma tye ka kelo mat maraco ni eni. So that we us gonna end those things, the causes. Ki dong nyeko Sunday tye ka waco ni never underestimate never underestimate the wrangles in Kekwaro. It may seem simple, but it's really getting people lost. Besides, there was official opening of another Kekwaro office today. Rwodi must have a dialogue. Man lok. Yeah, ki dong swale osin tye ka waco ni lok tye madwong ma be eni kom lok kikome lokke dwong tutwal. Araba medde bene kun waco ni the guest has said it all Ladidi Ben. Let actually restore faith and power and power in Kekwaro. Everything else will fall in place. Yeah. Kidong Jesse Achan Tigawashi, I would like to find out this information. Moving forward is honorable saying Um, uh, Wirodi will always be uh, David Onen Acana me aryo, or will he be uh, voted out uh, in future? What is the structure? In iroko giri gamo. Inen bajal lawi lawi rwodi ya pe kibibedo ka yerone calo tam pa kolgi ma dong 2026 dong gitye ka yubbe dong me bino ka ka pyemmi. Apparently Acholi tye ki lawi rwodigi ma kilwongo ni Rwot David Onen Acana me aryo. Kare biromo i kit ma rwodi gin gitiyo kwede, gin gibikati ki dwon onyo ka Rubanga otiyo ma mege okwanyo en nongo kite kare ca okwanyo wonne, ngat mukene bino into play bedo macalo lawi rwodi. Kare ma wonne oto, Rwot Lugai o acting macalo lawi rwodi. Kare ma dong kiwiro en, obino ki tingo ker kidwoko i wiye ni medde ki doro tic ma megi macalo lawi rwodi. Trend ego ni mito wa following, mito wa maro, mito wa woro, laro jami manok matino tino eni wek acol odwogo nyapo. Nen wan ogure wunu on the street ka loko jami ma pe weko wan odongo. Ipo ni ceng opoto idok gang ibuto diki dok eno man politics tye cake. Kwo pa dano nongo olokke o puk con bino i taun dok otyeno labongo 50 i cinge litino ber ocam lok me yoto kom mitte lok me kwan mitte jamine dwong ata. Acholi ye me balo cawane ka timo gin ma pe konyo. An bwonyo dok kede. Ma ka in ipenyo at the end of the day ni kong dong imiya accountability ni pi tin Acholi pe ki gin awaca. Acholi be odok acholi ma miyo accountability pi nino ducu me kwo ma megi ni kodiko aco atimo gin akuman, amedo atimo gin akuman, ca aboro atimo gin akuman. Accountability eno. Ento pe icak wacone ni jal tin dong obedo gwar pul ba ica acel nongo dong ameo. That is wrong accountability. Be pe iwaco i kin dano. Pien awaka pe iye. Ni kono tye amato guns aryo dong. Ento ni awaka pe iye. Give something which is positive. Mm. Okay. Shelton James Okotika, well, appreciation to Fred. I still see light of head if we go back under the leadership of our Rwodi. However, there are some actually who are out there in the government and they don't want to bend law to anyone. An That's right. atamni, An apwoyo. eh, eh, ya atamni ng'at ati pud kama eni no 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 pe ng'eyo ngo ma en mito i lobo ni. Mm. Okay, happiness uh, tye ka waco ni nyi acel i gera tek. Happiness tye ka waco ni roco paco has gone over their heads uh, no by law uh, no bylaws can be implemented without Rwodi. Without Rwodi. Yeah, Very ci true. dong waco ni, uh, labal piny you are right uh, you you are out of your mind. Oh, sorry. Uh, are you crazy? You get your facts straight. I don't know labal piny dok owaco ni ngo ka eni. All right. Labal piny owaco lok man kakany. I think oloka pire. I think loka pire okelo loko ka kenyo. Mono eno wan pe obidonyo ewa wai man lok uh, uh, mumyero Mogo kati. bedo loka pire kuya man loka happiness gin labal piny. Happiness Ah, aye dong ocoyo kany aye. En happiness tye ka coyo lok ma labal piny ocoyo malo maca I think lok apire yeah which which uh, uh, wan dong pud pe wamito uh, gene cwako yen wamed iye ki dong Peter oketo ayot tye ka ni we are getting confused which direction can we follow to get together as Acholi community iti nene No, no, I any need, I need to respond to this, Deben. yeah Deben, we can only find the right direction if we get to define ourselves macalo Acholi. Acholi aye obedo angagi? Acholi aye obedo kaka mucwiny ma mare, wore, dok tiyo matek cawa ducu me nenone ni anyime obedo maber. Acholi obedo kaka ma ye mato put ki lawote, timo kica dok kwayo kica cawa ducu. Acholi obedo kaka ma neno dok pyem pi pyem o, pyem pyem ma kelo alokaloka ma litino gin gidongo kun nongo gimaro dok giwoto gicito kwede anyim. Ka watwero defining ourselves on that docket, ci wot me cito anyim bedo tye. Okay. Last but not least, someone last time talked about Rocho Pajo legality. Is really Rocho Pajo registered as a private entity? Is it true? Then it has shares belonging to few individuals. You can't question transparency. Like man lok mo about happiness, about easy. Yeah, man dak mito wadok ka niang matut ba. Mito dak kelo another debate. Mono en dok Mito dak kelo another debate. Oweko ka in icito i Britain, ibinongo constitution peke. Pa kwin peke. Constitution pe. En wan pire wabako dwogo, hey, wamito constitution, wamito constitution pa Acholi. Pa kwin me England peke. Peke. Weko running jami cito labongo kit ayela mo keken. Pien woro tye at the top. Happiness diki wabibedo ki dano ma a ki i roco paco so please tune in tomorrow Wednesday wek icwal lapenyi eni-ni atamo ni olo to bibedo ki kare me gamone. So happiness bene tye ka waco ni depend your guest needs to be clear. Do you remember Rwot Acana was elected on a temporary basis as paramount chief? No. You mean paramount chief comes from only one clan? Ngat eni happiness happiness no ber obin to my gine to my page wek an adok kwede matut wek wek oniang matut issues ma tye regarding lok kom rwodi ci weko lapeny ma en tye kati kwede eni kobo kati kwede pien nongo dong ongeyo matut. Pole wan ocito i year same ma dong wajolo me kit ngat mono oloko kwede bedo wa ijolo komunio i ot lega pa Katoli kono te omute nyo pe omute ber bene dok iwacci amen labongo complaining so ka inen wanongo kare ci waloko waloko matut. An apwoyo. Apwoyo. Lutuwa wan wapwoyo wun me bino ka nenowa ki wang otyeni. Atamo ni wan diki ni wan pud wabidugo kun nongo watye ka nywako lok mogo ma kilokogi roco paco. Dong an macalo ladit Ben kacel ki guest ma mega Fred ngomo kwer maber en ka pe gin mo ki nino mo ka otimme maber ci bene Mwaka ni Eh, ci dong bibedo bene eh, rwot bene eyo no mwaka ni ko ci dong bibedo bene rwot ci dong coka iwinyo bene tika tika dong ka gine eh, coka dong kare bene eh, loko dong with authority tika lok dong bene ka ke rwode ni kare bene no dong gine yes okay let me see Let me see. Wek akwa nyig aryo adek moni ini ci waa ki kakany pien dong onongo waciko dano. Ah, nyeko sana tye waco we need this guy Ben. Mono in ba? He need it. They need you. Ah, ki dong happiness tye ka waco ni okay, does paramount chief come from one clan? Mono eno ni. Eh, lapenye eno ni. Gamo yes or no? Hey, ladit di Ben. Yes. Weki in the next meeting Okay. An abitito kit ma Paramount Chief lok ocakke kwede, Yeah. kit ma Trent obedo ka wot kwede nio wa tin ka ma tye iye-ni, Yeah, ci yeah. obimiyo gony madit. Yeah. Okay, okay. So, Nyeko Sana Wani, we have a lot to ask him. Lok ada be. I'm here. I'm here. Oh. James Juba Wani, we are happy and oh, God, why? Okay, we are just going. Marie, you can go back and then you watch right from the beginning. Lutua gino time ene ni utiene wan rwate ko wayuba yuba eto wan wan ruko fulani. Wan ni friend Ah. ma ruko be dak macol be kede. Ya, ci man gin Be mutimme. be wac lok ada ni we are blood brothers. Yes. So wapwoyo matek Rwot omedde ki gwokowu jojaka malo. Apwoyo apwoyo tutwal. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa.